Piano khapang tahutai bohok song sini kok TV night tonai jotto khapang tahutai bohok song no jotto no lamsogo faidinga tini jong okok tomarno naleyana thangnai 2020-21 bisiniwo corona eba covid eba tai lockdown hini hinjangma haino taklai 2022 bisi faimani jorawo haino lockdown rijaknai eba corona hini tongmani jorawo mask thobinani bagai kendra sarkar rajya sarkar ni dagimung eba bini saito mungbai tabuk lukurongno mask thobnani haino hai 2022 ni bisiobo mask thobnani bagai hojak toniwi tongo naimotang eba SDM office eba kubangma proshasoni bisingtei mask thobia hangake faina jagnai mask thobnani nangnai haini bagino thangnai 2020-21 ni bisini haino faina hajama hai mask thobia tongnai rongno romboi faina hama haino tagla 2022 bisibobo lockdown ungya sakangpano corona no mesenani bagai mask thobnani abo kendra sarkarni eba rajya sarkarni saito mumbai tabuk mask thobi tongo lukurongno mask thobi hange faina ajagi tongo lukurok haini bagino khapang tahutai buksong jotno norok mask thobi nejini sakno sak hojak tonidi nejini sakno rokha khlaidi corona ni sakni bahike katui manai abono lukurongno saklaimung engkai tini khwai tawanno tini mask eba thobia tongnai rongno tini faina jakha hinibo koktoma saiman kha tai kobangma bisiono moha hai engui tongmani pheba takla 2022 bisibobo haino dugano thangui tini naikha khwai SDM ni proshashan eba tai police proshashan bai akon baino tini rajya sarkar eba kendra sarkar ni saitomung eba dagi mung baino tini mask thobia tonai rongno dugano thangui khwai tawan shohoro tini mask fain najakha gai norok puilani siming paithak jora nai tongdi o mangphili khwai ni siming sini koktoma thumui rohonai Joton Das Bureau Report Chini Kok TV Aparelo ya sudah. Kosa? Tak. আমরা মাস্ক এনফোর্সমেন্ট দেখে বেরিয়েছি তো এখন অবধি আমরা মেইনলি বাজারে সচেতনতার জন্যই সবাইকে বলছি মাস্ক পরিধান করার জন্য কারণ আপনারা সবাই জানেন ওমিক্রন কীভাবে স্প্রেড করছে তাই আমরা রাজ্য সরকারের নির্দেশ অনুযায়ী মহকুমা প্রশাসনের তরফ থেকে আমরা এই মাস্ক এনফোর্সমেন্ট